Lahelo Karbi Langpi project, Karbi Langpi pen lang ajakong pensi current kaselam pon. La-an ajakong kedo itum Karbi Anglong, Karbi akhei akopai. Lasi non laso keteng a-dam along pensi pu itum long-e lubui mate lapen Chinthong Rongbong along KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei chingvai kechingki dam pen kangkibur thu ladak non Karbi Langpi alang pen pirthe kapathangdun asim ahom along sitame Karbi Langpi ajakong pen itum kapathangdun lake itum Karbi akopai ta bang mohong aso ephan ko-an lone kanghon kedo kave labang ke ilitum chechini holo. Lasi laso abang hajat le bang ipu pusitame Karbi atum, Karbak atum ajakong horang pen ipi Karbi Langpi ajakong pensi itum pirthe ajakong horang pathangdunlo. Bang bang akhei along, bang bang pirthe along pathangdun ke Karbi akhei pen Karbi Langpi ajakong pen. Lasi ning chingsampik itum Karbi Anglong, Karbi apirthe ning kachingsam thektik. Lasi neli non KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei maiphu ahin pen itum Karbi Anglong, itum Karbi akhei kachinghon thektik. Kopusonsi ilitum alongri kapaklar un thekpo ma. Lasi anuttin ta matha ho nangpo don atum. Lasi neli kadokave Karbi arat aphan chardom choningrilo. Kardom.